أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi maraya wa Komori, mdjundrao harumwa ze ntsanantsa zaho ulemengu, mdjundrao pvanu ntsi dju, ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamumnikoni taarifa ikao, taarifa yinu, ngamandzo ndjuze owakomori walo hundani, no wakomori walo pvondze, waumbise wale mandza usoni mwa Mnyezi Mungu, ngu yarinike kibala, djumwa ze ndrongoo zidjiriyo apvasa yinu ndzambao, harumwa she isiwa sha Maore. Ndo ka ngaridjuwao ukaya mafanu ngudjundro Maore, ndaye no wana, ne fami, hadja hengariwa ni mbaba fanu, ne mwanamshe wa fanu, ikao waka udjundra prison, wadungana na wandru. Ikao wadungana zaidi ya wandru 40 undja Maore, e 35 waredjezwa Ndzuwani, o watsanu wagardewa pvadzima na mbaba fanu, ne mwanamshe wa fanu ikao waka udjundra prison, mzidjuwao ukaya mbaba fanu ne mwanamshe wahe woyi wadjundru prison. Baada mdzadze fanu wadjitiya Maore, wahifadhiwa ne sirikali ya Farantsa, ne préfet uliyo ho Maore, mbaba fanu akaudjihundra ndaye ne mwanamshe wa fanu, wakaudjihundra harumwa hatwari baada wabaki salimani, wakaura watsidjo ulwaya, wadzubilwa au wende wafungwa, ho mtau wa mma fanu no wana. Ika farudhi mbaba fanu ne mwanamshe wahe wandjiye Maore. Yapvo isabusha wandru watsanu ngwao Maore. Sha baada zadjiri, ngamdjuwao zadjiri, mbaba fanu, ye sirikali yende imtsaha, ili umwishiliye, ha kwandza yapvahiziwa yaredjezwa Ndzuwani, ye préfet haharaya, hamba kwana udjuwa enda Ndzuwani, Maître Larifou harenge ye dawa, hamba woyi mbaba hahe, ne mwanamshe wahe, kwana udjo redjeyi Komori, ukawe redjeyi Ngazidja, djo mkini wa ulwaya. Yapvo ye sirikali wahifadhi. O wararu wadungana na mbaba fanu, walawa avocat La Réunion, harenge ye dawa ya udafi o wandru wararu wao, wadungana na mbaba fanu. Sha wo usiku wa juzi, mshele wa djana, ye sirikali ya Farantsa, ne mahakama ya Farantsa ho Maore, waereya mbaba fanu convocation ye ne mwanamshe wahe. Wadjirande ho mahakama. Ye préfet wa Maore hatowa ruhusa mma fanu, ayi mbaba fanu, afwan, yarohe, yarande harumwa she isiwa sha Maore, hata yadjo hukumlwa. Apvo kwandza rimdjuzeni na hwala ye mandza ya ukaya ye madai ya mbaba wa fanu ne mwanamshe wahahe ngwahukumlwao ze lera rilo nizo harumwa she isiwa sha Maore. Pvanu rizambao, pvalawa avocat, halawa La Réunion, handjiya Maore, ngudafiu wo wararu wadungana na mbaba fanu. Pvahe Larifou ngudafiu mbaba fanu ne mwanamshe wahahe, ikao wako udjundra prison. Yapvo ye mahakama yayo ngadjiriyo apvasa rizambao yiho Mayotte, ngarombao Mnyezi Mungu, eke mahakama anu yesa, e Larifou yarongowe, ili ridjuwe ambaba fanu waruda ndapvi, e mwanamshe wa fanu waruda ndapvi, o wandru yadungana nao waruda ndapvi. Ntsina zindji zo hamba, yo nde taarifa naka humnikani, ze lera nda zinu wizo, nyi wandru mlo hundani, nyi wandru wa salimani ye Tsandraya, nyi wandru mlo pvondze, mwombe ze duwa Mngu ahifadhi mbaba fanu, ne mwanamshe wahe ikao waka udjundra prison, hadungana na wandru wararu ngwahukumlwao ze lera nda zinu wizo, harumwa she isiwa sha Maore, ili wamkubaliye ya ukaya ngudjo djuwa ke réfugié, ye ngari ye mdrumshe wahe mma fanu, na mdzadze wahahe, woyi mwanamshe watru woyi, o wandru wararu wawe kawo pvwalawa avocat Maore, ayi La Réunion, esa nge yapvo nguwadafiu, Mnyezi Mungu awanike ushindzi, ya wahuyi, watsidjo redjeyi pvo ntsi dju pvanu, wadja waralwa hitswa, hauka pvanu si rilo pvanu, si wandru rafomo, si wandru rarenga riski, sha ngaridjuwao uka mndru mndru adja djo djuha tawe, Ebe ngo wondra bahati watrawa na wahifadhiwa, ripare sirikali ya Farantsa, ya ukaya na mhifadhi roho, uka nyi udjuwa ze haki za kibinadamu, ye droits de l'homme, nyi ndo wenyi yo, ngamdjuwao, ye politiki lo hunu masiwani Komori, ya uka ngarirumwao dictature ya nvu ya urwa hitswa, yapvo mwedo ledjeza mbaba Fanu, ne mwanamshe wahe uwo, hado redjeyi pvo ntsi dju pvanu, ngudjo ya ulwaya, au yafungwa, au yafanyilwa torture hata yaferane ze ntsumwa haze djafa, au aliswa sumu. Ebe nge, ngariwombao ye mahakama ya Shifarantsa yalo iho Maore, wahifadhwi wanadamu wanu, ili watsidjo ndrihana na tabu, wadjo redjeziwa, wadje waulwa, nasi ngasina yakini uka ye Farantsa, he mahakama yadjiriyo apvaha iho Maore, ngadjo enda na unika mbaba Fanu, na ye mwanamshe wa Fanu, ushindzi heze baraka za Mngu na mtrume. Nano wararu wadungana na mbaba Fanu, ikao ngapvo yaka upesha hula, ngapvo yaka ubaliya ye weresha hula, wandru wao ngwao harumwa hatwari ndziro, ngwao sawa na wao, Mnyezi Mngu nadjaanlie wanikwawo ushindzi, wanikwawo nafasiya, wa utaza makazi, watsidje hunu wadja waralwe daraki, au wadja watrilwa prison, au ka ngamdjuwao ye namna ye ntsi yendesiwao. Omuhimu ye mahakama yanu mma Fanu tsi nde kina kwatsu pvitsiwa, tsi ndo wana hahe, tsi ndo wanduzahe, watrende Maore, wao kwatsina mushkili ngwao yapvo, wao ye dossier yahawo yirengwa daraja za dju, yayo ngayo harumwa mahakama mbali na mbali. Ebe nge ntswandza nindjiye za Junaidi ya uka hashitakiwa ne Larif, ani mma Fanu ne mwanamshe wa Fanu ne mbaba Fanu ne famiyi ya Fanu washitaki procureur Junaidi, ya uka pvwesa pvala wa ha communiqué ishanshiwa myidungu, aéroport ya Farantsa, ne ze wana aéroport ne ze port, pvwesa pvwapvehwa ya uka nge bidi Junaidi yaretewa, ha ukaya wo yafanya crime na shinu sharia, ikao shitrilwa mhono ni ntsi zindji za ukaya mbenge mndru katsina uraiya wa heze ntsi izo, sha ekaya hashitaki mndru dhwamana, hau mndru autorité, yapvitsa crime harumwa entsi yahe hata harumwa ardhwi ndzima. Nge udjundru harumwa ardhwi ndzima, harumwa ze ntsi za sinye ye masharutu yayo, nge bidiyo ye mndru uwo yaishiliwa, yahukumlwa, eka yo ufungwa yafungwa, be nge ngena dhwamana za daula, sha ye raiya be nge katsina mapapiye, ngudjo udjuwa yashitakiye mndru uwo. Yo nde maana yaruhusu ye sharia isho, sha ka uruhusu ye famiyi ya Fanu, na mdzadze Fanu, na mbaba Fanu, ne ze famiyi zahe, wasezise mavuka wandru wanu washitakiwa, ili eni mbaba hanu Junaidi adjo ukaya yapvitsiwa harumwa ye mahakama ya Farantsa, karitsudjuwa engwadjo humzingara, engwadjo humlawa, sha pvanu rizambao, e requête isa swili, procureur yaswili e mahakama ya Farantsa, yapvo ngarandzo rishiye e Junaidi ngudjo uka mndru hindri, opvande uka hesa aretewa ntsina udhibitifu, e ngudjo ishiliwa raha ntsina udhibitifu, sha upvande wahe requête iyo, iyo nge lola nao ne masharuti yasinywa ni baadhwi za ntsi zindji, minhu e daula Farantsa, isinye wo mkataba uwo. Ebe nge wa Komori, ngarombao Mnyezi Mngu mhale mandza, Mnyezi Mngu yahifadhwi mbaba Fanu, ne mwanamshe wahe kao ngwapvitswao mahakama harumwa she isiwa sha Maore, ye lera ndenu wiyo, pvwesa pvala wa avocat La Réunion, hesa handjiya Maore ha udafi wo wararu wadungana mbaba Fanu, ne mwanamshe wa Fanu, El Arifu hesa nge harumwa ye dawa ya mbaba Fanu ne mwanamshe wa Fanu, yapvo ngwadjo pvitswa mahakama eni zidjo ulawana, El Arifu nge bidi yarongowe, e wahundru wo uhuriya wo ubaki Maore, e wanikwa she pvande wakubalwa ma réfugiés, yayo ndo mashtaka yaliyo harumwa ye mahakama ya Maore, ze lera rilo nizo zinu, wesa ngwawo ho parquet, ngwadjo hukumlwa tsi hule pvanu. Ngunanike mbaba Fanu ne mwanamshe wahe uwo, yawanike ushindzi, Mnyezi Mngu awahifadhwi, watsidjo dja hunu, wadja waralwe daraki. Yo nde elema rako handza rimdjuzeni, ze lera nda zinu izo, nyi mlo pvondze, na nyi mlo hundani. Marahaba mendji watukufu.